Cordial saludo. Vamos a continuar con la práctica de auscultación cardíaca. En este video vamos a hablar de la auscultación de los sonidos anormales del corazón. Les sugiero usen sus audífonos para que puedan escucharlos. Cuando hacemos un proceso de auscultación, tenemos que tener muy presente el ciclo cardíaco. Ya lo habíamos visto en la práctica 1, recuerden, se inicia la contracción auricular, esto genera un gradiente de presión que hace que se abran las válvulas auriculoventriculares, la válvula mitral y la válvula tricuspidia. Esto va a llevar a que pase la sangre de la aurícula, en el caso de la tricuspidia, de la aurícula derecha al ventrículo derecho, de la mitral, de la aurícula izquierda al ventrículo izquierdo. Va llenándose los ventrículos y esto va generando otra vez un gradiente de presión que va a hacer esto, que las válvulas se cierren, tanto la mitral y la tricuspidia, y eso va a generar el S1. Pasa la sangre a los ventrículos, luego de que se cierra la sangre hay unas sístolas, se van contrayendo, lo que hace que se abran, como se ve aquí, la válvula aórtica, aórtica y la pulmonar. Se genera nuevamente gradiente de presión y se cierran estas válvulas llevándose al S2. Lo que pasado eso, el segundo ruido, se genera una diástole ventricular, la relajación del corazón, y empieza nuevamente el ciclo. Entonces, en la auscultación hay varias premisas importantes que se tienen que tener en cuenta. Esta es la primera. Como se ve en este video, la circulación sistémica representada en rojo y la pulmonar en azul son simultáneas, es decir, más o menos la sístole y la diástole se da al mismo tiempo. Miren que se contraen a la vez los dos ventrículos o se relajan las dos aurículas. Esa es una premisa. Pero realmente tenemos que tener en cuenta que sí hay diferencias. La primera es que los fenómenos del corazón izquierdo, es decir, lo que veían como rojito, aurículo y ventrículo izquierdo, son más fuertes que los del corazón derecho, porque el músculo del corazón izquierdo es mayor. Entonces, es más fuerte los fenómenos del corazón derecho. De tal manera que si dijimos que el primer ruido tenía componente mitral y tricuspidio, siempre va a sonar un poco más duro el componente mitral, o en el segundo ruido, pues siempre va a sonar un poco más duro el componente aórtico. Y la otra premisa es que los fenómenos del corazón izquierdo en condiciones pues normales suceden un poco antes que los del corazón derecho. Eso ya lo habríamos hablado anteriormente y habíamos dicho que la pulmonar está un poquito retrasada, sobre todo a nivel de para la producción del segundo ruido por el retraso de la válvula pulmonar. Por eso el primer ruido, que es aórtico y mitral, va muy parejo y su onomatopeya es loop, mientras que el segundo ruido, por estar un poco más retrasado el componente pulmonar, la onomatopeya es loop, loop, es un poquito más largo porque se retrasa un poquito la pulmonar. Y también habíamos dicho que si lo queríamos retrasar más para que se notara, pues, hacíamos una inspiración profunda y esto prolongaba más ese retraso. Y los otros conceptos que creo que antes de empezar a auscultar es importante que ustedes tengan en cuenta son las maniobras que nos van a ayudar como a maximizar o a mejorar el sonido en un punto determinado del corazón. Estas yo ahí se las tengo, la descripción de la maniobra y su nombre o su epónimo. Yo soy partidaria de los epónimos, pues estas personas se inventaron o se crearon o pensaron en las maniobras, pues hagámosle el honor. Pero siempre que se describa, se ponga un epónimo, hay que describir cómo se hace. Entonces recordemos que hay unas maniobras que nos van a ayudar a escuchar los sonidos de la base. Esta se llama la maniobra de Harvey, que es el paciente sentado y lo inclinamos adelante. Lo habíamos visto en la práctica anterior. Maniobra de Harvey. La maniobra de Pachón es esta y nos va a permitir escuchar los sonidos de la punta. Es el paciente acostado en decúbito lateral izquierdo. Entonces, con Harvey usted diferencia la base entre Harvey y Pachón, y entonces viene la que nos permita diferenciar los sonidos que vienen del lado derecho, y esa se llama la maniobra de Rivero Carvalho y es una inspiración profunda mientras escuchamos
la válvula derecha, sea pulmonar o tricuspidia. Los fenómenos del corazón izquierdo no tienen una maniobra muy específica para adultos, pero algunos dicen que hacer pues una maniobra de Valsalva, es decir, usted le pone al paciente que le dice que haga una fuerza como si fuera a defecar, que haga una maniobra de Valsalva. Pero en niños o en pacientes debilitados que no le pueden colaborar con eso, está esta maniobra que es muy interesante, que es levantarle a los pacientes los brazos y las piernas, y eso va a aumentar la fuerza que tiene que hacer el ventrículo izquierdo para esto, para ir contra gravedad, y entonces va a mejorar los ruidos izquierdos del corazón. Los focos de auscultación pues ya lo hemos repasado, entonces quiero como que seamos claros que tenemos que tener un orden en la auscultación cardíaca. Uno se da cuenta cuando una persona entiende lo que está haciendo auscultando y cuando va a llegar al sonido, cuando tiene un orden. Yo puedo empezar de la base hacia la punta o puedo empezar de la punta hacia la base, pero siempre en este orden, siguiendo este orden de los focos. Eso es lo primero. Cuando uno escucha un corazón anormal, digamos que yo puedo encontrar aquí un soplo o un clic o bueno, un chasquido, cuando va a encontrar un ruido anormal, eh, las cosas no son tan fáciles, como que si es un es una válvula mecánica tricuspidia, bueno, sería bastante raro, pero supongamos que solo lo escucha yo aquí, el clic de la válvula, o que si tiene una estenosis aórtica solo se escucha acá. Realmente el corazón pues es pequeño en el tórax y cualquier sonido se irradia a todos los otros focos, cualquier sonido se irradia. Entonces usted tiene que hacer el ejercicio de comparar los sonidos y escoger el foco en el que usted definitivamente piensa que se escucha más. Rara vez de entrada usted descubre cuál es, o sea, rara vez yo pongo el fonendoscopio y de una digo, uy, sí, es mitral. A uno casi siempre le queda, es aquí o es acá. Entonces lo que les voy a enseñar es cómo va uno paso a paso en la auscultación cardíaca para tener claridad en qué foco es. Aún si usted de entrada, digamos que escucha y dice, uy, es aórtico, tenga la sana costumbre de hacer todo el paso a paso de la auscultación para que no se le escapen otras cosas. Porque yo les enseño, dentro de esta auscultación normal, solo les estoy enseñando si hay una lesión de una sola válvula, pero créanme que hay pacientes que pueden tener, por ejemplo, una estenosis aórtica con una insuficiencia mitral, o una insuficiencia mitral o una insuficiencia tricuspidal, entonces uno tiene, es bueno hacer el ejercicio completo. ¿Cómo empezamos? Entonces lo primero es use su fonendoscopio. Usted puede usar, digamos que puede usar la campana y puede usar el diafragma. Los puede alternar porque usted no sabe si el soplo que va a encontrar es de un sonido de baja intensidad, que eso sería con la campana, de baja tonalidad, perdón, o de alta tonalidad, que sería con el diafragma. Entonces altérnela o empiece con su diafragma bien presionado sobre el pecho del paciente, ojalá el paciente acostado, sin ropa. Los pacientes que tienen mucho vello en la parte del tórax, trate usted que la campana oprima ese vello y que ese vello no se mueva porque le va a generar un sonido anormal. Entonces trate como de que con los movimientos de respiración del paciente no se mueva el vello, pues lo ideal sería como retirarlo, pero pues usted para una simple auscultación pues no puede ir quitándole el vello del tórax al paciente porque de pronto no le gusta. Entonces empiece en su orden. Digamos que voy a hacerles un ejemplo, yo cojo este orden. Entonces yo empiezo a escuchar y yo digamos que escucho un soplo. Probablemente me va a parecer que ese soplo está muy igual en todos los focos. Entonces, eso es un problema, porque pues yo le voy a decir a usted, el paciente tiene un soplo en el corazón. Eso es importante, el solo hecho de ir el soplo, pero tratemos de ser más específico. Entonces yo le voy a decir a usted como profesora, quiero que sea más específico. Entonces lo primero que usted tiene que hacer es comparar la base. Recuerden que habíamos hablado que el aórtico pulmonar, bueno, y el aórtico accesorio eran focos de la base y que la punta era aquí, que era el mitral y tricuspidio. Entonces, ¿qué quiero? Que me compares la base con la punta. Para comparar la base con la punta, entonces usted, por ejemplo, pone su fonendoscopio y oye el aórtico, puf, puf, y oye aquí el mitral, puf, puf, luego pulmonar, puf, puf, y tricuspidio, puf, puf. Compara base con punta, base con punta.
En esa comparación usted me va a determinar si se oye más para la base o la punta. Es decir, es partir de muy general a un poco más localizado. Si usted no logra así, entonces ponga a su paciente en la maniobra de Harvey y póngalo en pachón y ella le va a ayudar al que sea mejor. Digamos, por ejemplo, que yo comparé, hice Harvey y mejoró mucho, en cambio con pachón no. Entonces yo digo, definitivamente pienso que este soplo es de la base. Cuando ya usted definió que tiene un soplo en la base, tiene un porcentaje pues mejor de diagnóstico, porque ya el paciente tiene o un problema aórtico o un problema pulmonar. Pero aún así es muy diferente una estenosis aórtica que una pulmonar o una insuficiencia aórtica que una pulmonar. Entonces, luego de que usted ya eligió entre la base y la punta, digamos que definimos que era la base, entonces lo que usted me tiene que definir es si es derecho, de las cavidades derechas, supongamos que estábamos en la base, o sea, si es pulmonar, o si es izquierdo, si es aórtico, o digamos que era de la punta, pues entonces si es derecho, es decir, si es tricuspidio, o si es izquierdo, es mitral. Volvamos al ejemplo, yo había dicho que mi paciente tenía un soplo en la base, entonces tengo que elegir entre aórtico y pulmonar. Entonces, para elegir entre derecho e izquierdo, aórtico y pulmonar o mitral y tricuspidio, básicamente usted qué maniobra use. Recuerden que nos ayuda a mejorar el sonido de las cavidades derechas, la maniobra de Rivero Carvalho. No hay de esa pues una fotografía, pues porque es que esta, ¿qué fotografía vamos a hacer? Es pedirle al paciente que inspire profundo. Entonces, estando aquí, supongamos que habíamos dicho que era de la base, usted le dice al paciente, coja aire, inspire y sosténgalo. En ese momento que él tiene esa inspiración profunda sostenida, usted compara aórtico con pulmonar, aórtico pulmonar. Si era pulmonar, con esa maniobra de inspiración profunda se va a aumentar mucho y usted va a decir, ah, es pulmonar. Pero si era aórtico, cuando usted le pide al paciente que inspire profundo, no se va a aumentar. Entonces ahí, ¿qué tendrías que hacer? Pues inténtelo haciéndole, diciéndole al paciente que haga un valsalva o elevándole los brazos y las piernas, que es la maniobra de Azulay. Probablemente si era aórtico, al hacer eso se va a escuchar más y entonces usted va a poder definir que el paciente tiene un soplo aórtico. Y aleluya, ya usted tiene un diagnóstico. El paciente tiene una valvulopatía aórtica. Pero usted puede profundizar un poquito más si ustedes están en la capacidad. Recuerden el video del ciclo cardíaco que les hice, por favor revísenlo, pero básicamente pues este es el resumen, una estenosis aórtica o soplo sistólico, lo mismo que una estenosis pulmonar. En cambio los de insuficiencia aórtica y pulmonar son diastólicos y para la punta es lo contrario. Una estenosis mitral y tricuspidada, un soplo diastólico, una insuficiencia mitral y tricuspidada, un soplo sistólico. Lo que quiere decir es que luego de que usted definió el área, usted puede decir que el paciente tiene una valvulopatía aórtica, pero ya la localización del soplo dentro del ciclo cardíaco nos va a hacer el diagnóstico final. Entonces recordemos cómo se escucha un soplo sistólico. Recuerden que la sístole está entre S1 y S2, es decir, que un soplo sistólico usted escucharía S1, soplo S2. Esto suena como así, pum, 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 pum. Eso sería un soplo sistólico. Mientras que un soplo diastólico, recuerden que la diástole está después de S2. S1, sístole, S2, diástole y nuevamente S1. Entonces un soplo diastólico sonaría pum, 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 pum. Entonces usted debe de localizar en qué fase del ciclo está el soplo y con ello va a tener un diagnóstico. Es decir, que si usted me dice que el paciente tiene un soplo sistólico en el foco aórtico, ya usted puede aseverar que el paciente tiene una estenosis aórtica. Si era diastólico, una insuficiencia y así. ¿Cómo nos ayudamos también? Pues uno es pues distinguiendo bien S1 y S2 y por eso tuvimos toda una clase y una práctica en la que miramos mucho S1 y S2 y recuerden que S1 se correlaciona con el pulso. Por eso usted siempre va a ver que un buen auscultador está escuchando el corazón, pero con la mano está tomando el pulso, porque quiere decir que si usted tiene mucha duda si esto estaba aquí o si este soplo estaba aquí, pues péguese a ver cuál es ese 1 y el soplo que está después de ese 1 es un sistólico, o sea que el soplo que está después de ese 1 y después del pulso arterial es un soplo sistólico.
vamos a escuchar otros sonidos. No todo lo que escuchamos en el corazón son soplos. Realmente esto es como lo más importante. Entonces yo puedo tener alteraciones por los soplos que ya sabemos que es por el paso de la sangre por una válvula mala. Pero resulta que yo a ustedes les había dicho que nunca la apertura de las válvulas en condiciones normales daba un ruido, ¿cierto? En condiciones normales, y yo les hacía el ejemplo de la puerta que se abre y no suena, y cuando se cierra sí. La apertura de las válvulas no da ruidos, S1 y S2 es por el cierre de las válvulas, salvo en condiciones normales, pero en condiciones anormales, o sea, cuando una válvula está pegada, está dañada, sí puede dar un sonido. Piensen ustedes, por ejemplo, en la puerta, bueno, todos hemos tenido una puerta mala en la casa, no sé, de la cocina, del baño o de un closet. Piensen en una puerta que está como mala, como colgada, esa puerta da un chirrido. Uno abre la puerta y suena y despierta a todo el mundo. Eso sucede cuando una válvula del corazón está como mala, como pegada. Esa válvula va a dar un sonido que es un sonido de alta frecuencia y suena como chasqueante. Les voy a poner el sonido. Ojo, es el sonido chasquido que se da al inicio, porque, a ver, la mayoría de los chasquidos de apertura valvulares nos dicen que la válvula está mala como pegada. Entonces es muy raro, siempre que usted escuche un chasquido en la vida real, va el chasquido con soplo, porque pues si está mala, da el chasquido por esa puerta como colgada, pero pues entonces también va a haber una alteración en la turbulencia del flujo sanguíneo. Entonces les voy a poner un chasquido de apertura de una válvula mitral, van a oír un soplo, pero escuchen, pongan atención, es al sonido como... Listo, vamos a escucharlo. Ahí va, pongan mucha atención. Escucharon un sonido como que se arrastra, un sonido como que se arrastra, ese es el chasquido, y luego sigue el soplo, como ese tarrat, tarrat, ese es un chasquido de apertura. Quiero recordarles que en el aula virtual les dejé esta presentación en PowerPoint. Es algo que no me gusta hacer, no me gusta poner mis presentaciones en PowerPoint porque me las modifican, siempre se las pongo en PDF, pero en este caso se la dejo para que ustedes puedan escuchar los sonidos, tengan tiempo de ponerlos y oírlos. Traten de no modificarlo. Perdón, se me vino antes. Y otras alteraciones de sonidos que no son soplos son los clics. Los clics son unos sonidos de alta frecuencia y de un carácter metálico y se produce cuando las válvulas son prótesis mecánicas. Usted va a escuchar un sonido que es como un clic, como el sonido de un reloj, por eso lo llamaron clic, y es importante porque es que usted lo escucha y usted sabe que eso no es orgánico, que eso no es humano, es un sonido externo, eso es un clic. Aquí lo van a escuchar un clic de una válvula. Ya escucharon, es un ruido de alta frecuencia y de características metálicas y que usted escucha eso en el corazón de una persona y usted dice, no, eso no es normal, eso es una prótesis valvular mecánica. Hablando de las prótesis, entonces, quiero recordarles que cuando una válvula está mala, pues de una manera quirúrgica se pueden cambiar las válvulas del corazón y las válvulas del corazón pueden ser de tipo biológico o mecánico. Los pacientes usualmente no le dicen a uno de qué lo operaron, pues digamos que son términos médicos que a veces no entienden y ellos le van a decir a usted tengo una cirugía de corazón. Sospeche que lo que le pusieron fue una prótesis valvular si tiene una esternotomía, que es la herida en el esternón, o una toracotomía que abrieron el tórax. Si solo tiene esto, puede ser un cambio valvular. Pero si además de esta cicatriz usted le ve una cicatriz por toda la cara interna del muslo y de la pierna, es decir, una cirugía de una safenectomía, entonces ahí usted sospechará que lo que le pusieron fue puentes, porque si acuerdan en la práctica 2 yo les conté que a veces para las cirugías del corazón teníamos que tomar venas para ayudar a hacer los puentes coronarios. Pero pues puede que la cicatriz sea de otra cosa. Entonces puede ser que le hicieron una cirugía de pulmón o le sacaron el timo, que no necesariamente. Entonces por un lado la cicatriz, pero también a veces la auscultación nos ayuda.
Esta es una prótesis mecánica. Si ustedes miran, tiene dos valvas, son dos puertas, y entenderán que esto se abre y se cierra muy fácilmente. Es un mecanismo pues muy fácil de decir. Otra cosa es pues elaborar una válvula de estas, y son muy buenas, están fabricadas en plástico, fibra y metal, son muy finas. Eso es lo más importante, que duran mucho, la ventaja. Pero las desventajas es que son ruidosas, es ese clic que les puse ahorita, y además ese clic para algunos pacientes puede ser muy molesto. Anteriormente en los aeropuertos tenían graves problemas los pacientes que tenían una prótesis mecánica, porque eso sonaba clic, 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 y pensaban que era como una bomba o algo así. Obviamente ya ellos llevan su cicatriz y llevan unos carnet pues que los indica que son portadores de esas válvulas. Pero más que el ruido, básicamente es que necesitan anticoagulación de por vida. Como esto es mecánico, aquí se van a pegar las plaquetas y se van a formar coágulos que con el movimiento de las mismas valvas se pueden desprender. Y recuerden que un coágulo en el corazón emboliza y genera trombosis. Tal vez la más grave es la cerebral y la más frecuente, pero puede embolizar a cualquier parte del organismo. Por ello, estos pacientes tienen que estar anticoagulados de por vida con warfarina. Es la única que está aprobada para la anticoagulación de las válvulas, y esto da teratogénesis, es decir, malformaciones en el feto. O sea que si usted le va a cambiar a una mujer que va a tener hijos una prótesis valvular, tiene que pensar muy bien qué escoge, porque miren esto. Ahora, vienen otras que son las prótesis biológicas. Miren qué bellezas. Estas son hechas con pericardio bovino, incluso humano, y simplemente sacan pedazos de válvula de pericardio y las forman. Entonces, esta es una válvula tricuspidia. Tiene, miren, las tres cúspides, ellas se van a cerrar y es muy bonita. La ventaja es que como es material biológico no requiere anticoagulación, no suenan, las que suenan son las mecánicas, ¿cierto? No hay que ponerle warfarina, no hay teratogénesis, entonces es perfecta. ¿Cuál es el problema? Que tiene menos durabilidad. Uno le pone una válvula de estas a un paciente y le puede durar 8 o 10 años. Te imaginas si usted se la pone a una persona de 15 años, a los 22, 23 ya hay que volverlo a operar, y a los 40 otra vez, y pues el corazón no admite muchas cirugías por la fibrosis. Esos clics, entonces, cuando es una válvula, una prótesis mitral, lo van a escuchar en el ápex y al inicio de la diástole, y si es aórtica, lo van a escuchar en la base y al inicio de la sístole. Otro ruido que no tiene que ver con soplos es el roce pericárdico, que tal vez lo habíamos visto en la práctica anterior un poquito. Recuerden que el pericardio va a producir un tipo de sonido que tiene que ver por la fricción de sus capas cuando están inflamadas. Y recuerden que el pericardio está pues por fuera del corazón, cubre el corazón. Entonces esa es la característica. Si está por fuera, si no tiene que ver con el ciclo cardíaco, entonces ese roce pericárdico se oye de manera independiente del ciclo cardíaco. Es un sonido que son de tono alto y se oye como shh, como algo que raspa, como en maquinaria. Y otra característica importante del roce pericárdico es que como es una inflamación, a veces el paciente está acostado de lado y se oye más de lado, o se siente y se oye más, o se quita, es decir, varía con la posición del paciente. Escuchemos un roce pericárdico, pues presten atención. Se oye como algo que roza, y los ruidos cardíacos están por fuera, o sea, no tiene que ver nada con el ciclo. Como les digo, pueden oírse mejor en el ápex o al inclinar el cuerpo hacia adelante, y esto uno dice que es sistodiastólico, realmente no es sistodiastólico, porque es que no tiene que ver con la sístole o la diástole. Digamos que está por encima de la sístole o de la diástole, los ruidos de corazón. Este es otro roce pericárdico. Es algo que se roza y pues los sonidos del corazón están por fuera de él. Ahora vamos a hablar de los soplos. Básicamente, ¿por qué se dan los soplos? Los soplos se dan porque hay una
turbulencia del flujo sanguíneo. Y esa turbulencia se da, por ejemplo, cuando viene, piensen que lo hemos hecho mucho en las prácticas y hemos hablado de eso, digamos que el corazón envía la sangre y todo está normal, pasa suave, pasa del ventrículo a la válvula, por la válvula aórtica, digamos que si ella se abre bien, pasa toda la sangre, por la mitral pasa toda la sangre y pasa como sin problema, deja pasar la sangre. Pero si la válvula está muy estrecha, eso se llama estenosis, entonces ese líquido va a tener que pasar por un orificio estrecho y eso va a generar una turbulencia. O por el contrario, si la válvula está abierta, está dañada, está insuficiente, pasa muy bien porque está bien el orificio, pero la válvula no se cierra, queda abierta, entonces la sangre se devuelve y eso va a generar una turbulencia. Entonces se nos dan por las estenosis o insuficiencias valvulares, pero hay algunas condiciones que pueden dar soplos sin que las válvulas estén defectuosas, la taquicardia, la anemia, la fiebre, el embarazo, es decir, a veces el ciclo del corazón va muy rápido, como en la taquicardia, la anemia, la fiebre, el embarazo, es decir, late muy rápido y las válvulas están buenas, pero el corazón va tan rápido que no alcanzan como a cerrarse o a abrirse del todo y eso puede generar soplos. Son soplos en los que las válvulas están bien. Pero los soplos más importantes son los que se producen cuando las válvulas están defectuosas. Hay otras condiciones en el organismo que pueden producir soplos. Por ejemplo, en una arteria, si la arteria está tapada, una arteria grande, si la arteria está obstruida por placa, por ejemplo una carótida que esté obstruida por placa, si usted pone el fonendoscopio en el cuello, al pasar la sangre que venía normal y pasar por este espacio estrecho va a soplar. Este es el valvular, esta es una válvula que está pegada, ya se los había dicho, una estenosis, se pegaron estas tres puertecitas, están pegadas como aquí, y entonces esto va a dar un soplo, que es de lo que más hemos hablado, pero también los vasos sanguíneos pueden estar dilatados, como esta aorta que se dilató aquí, tiene una dilatación aneurismática, entonces la sangre normalmente pasa así, pero aquí va a pasar y aquí va a ser un remolino, se va a acumular y va a seguir, y esto va a generar un soplo. Entonces, esto para decirles estos ejemplos, que no todos los soplos son pues por válvulas dañadas, puede haber soplos arteriales en cualquier parte del organismo donde una arteria esté mala, pero nos vamos a dedicar en este momento a hablar más bien de los soplos valvulares. Esta premisa se las había hecho en el video de ciclo cardíaco, no me extiendo, necesito que repasen ese video y entonces vamos a estos conceptos generales. Cuando una válvula está insuficiente, quiere decir que ella se abre, pero al cerrarse no coapta así, no coapta, sino que queda espacios abiertos, como lo que hay acá. Es decir, mira, ya aquí cerró tan bonito, pero aquí en el momento de cerrar quedó esto abierto. Entonces, ¿qué pasa? Supongamos que esta es la válvula aórtica, supongamos que la sangre viene, en la sístole muy bien pasa, pero en la diástole la sangre se devuelve porque quedó la puerta abierta. Entonces en una insuficiencia el soplo se da porque la sangre se devuelve, es decir, se regurgita. Mientras que en una estenosis, miren esta válvula, esta es una válvula normal, cuando fue a abrirse, esta estaba tan pegada que no se abrió bastante, sino que se abrió un huequito chiquitico. Entonces, al limitarse la apertura valvular, la sangre va a pasar por un espacio muy estrecho y eso también va a generar soplos. Entonces, los soplos en las válvulas cardíacas se dan por insuficiencia o estenosis. Y por eso es que habíamos dicho que era interesante porque cuando les mostré el cuadrito, que si un soplo sistólico está en la base, es un soplo de estenosis, y si un soplo diastólico está en la base, es un soplo de insuficiencia. Entonces, según la apertura valvular, los soplos pueden ser sistólicos o diastólicos. Entonces, aquí sí, ojo pues, ojo no, oído, porque vamos a escuchar muchos soplos. Entonces, según la primera clasificación de los soplos, ellos pueden estar según la fase del ciclo. Pueden ser sistólicos, o sea,
si están S1 soplo S2, o pueden ser diastólicos si están S1 S2 soplos, pero la vida no es tan fácil. También puede haber soplos que estén tanto en la sístole como en la diástole. Es decir, una válvula que, por ejemplo, está estenótica y le impide abrirse bien, da soplo sistólico, pero a su vez esa estenosis hace que tampoco sea para ella tan fácil de cerrarse, es un soplo sistodiastólico. O en orificios, como en las comunicaciones interauriculares en los niños, o sea, hay una comunicación entre las dos aurículas, o entre los dos ventrículos, o entre una arteria y una vena, eso nos dan soplos sistodiastólicos. Entonces, escuchen, recuerden S1 soplo S2, aquí hay un soplo sistólico. ¿Qué pasó? S1 soplo S2. Yo sé que es un poquito difícil, pero por lo menos el S1 lo tapa mucho el soplo, pero sí termina en S2. Ustedes oyen, termina en S2. Vuelvan a escucharlo. Tal vez lo escuchan más si comparan con un soplo diastólico. El diastólico es S1, S2 soplo. Escuchen un soplo diastólico. S1, S2, S1, S2 se devuelve. Aquí tengo uno diastólico que se escucha bastante bien. Es este. Ahí se escucha muy bien. Pam, pam, soplo, pam, pam, soplo. Diferente a este, que es sistólico, que va como hacia adelante. Ah, se quedó aquí. Y entonces aquí viene otra característica que es importante. Y entonces uno también puede oír si el soplo sale como que uno bota algo, y eso se llama eyectivo, y o que se devuelve y es regurgitante, o sea, eso es como cuando, eso es regurgitar. Escuchen este soplo y es eyectivo. Es como si estuviera soplando. En cambio, el regurgitante, pues es, digamos, que llevar aire hacia adentro o líquido hacia adentro. Qué pena estos sonidos que son como groseros, pero eyección es, mientras que regurgitación es, y así escucharon ustedes el soplo. Eyección, repito, y escuchen este, regurgitación. Entonces, esa es otra característica de los soplos. Entonces, mire que cómo va esto progresando. Primero era localizarlo entre la base y la punta. Luego era localizarlo en derecho o izquierdo y tener pues un sitio, un área de auscultación donde se oye más. Luego dijimos que lo íbamos a encontrar en el ciclo, y en el ciclo dijimos que pueden ser sistólicos, diastólicos o sistodiastólicos, es decir, que se oyen tanto en sístole como en diástole, y es esto. A mí me parece como las olas que van y vienen. Tun, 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 tun. Mire que ustedes siempre me preguntan mucho entre la diferenciación de un frote pericárdico que está tanto en sístole como en diástole, o de un soplo sistodiastólico. Miren que en esta uno sí entiende que va y viene según los ríos cardíacos. En el otro está por encima. Escúchenlo.
como las olas que van y vienen. Soplo sisto-diastólico. Sigamos escuchando. Entonces ya tenemos sistólico, diastólico, sistodiastólico y otra clasificación, lo que va hacia adentro como que sopla, que es eyectivo, en cambio lo que se devuelve, o sea, lo que se regurgita, que es por insuficiencia o regurgitación. Entonces, la clasificación de los soplos es un poco grande, tiene varias cosas que son importantes. Localización, ya sabemos en qué área de auscultación está. Situación dentro del ciclo cardíaco, ya lo saben también, si es sistólico, si es diastólico o si es sistodiastólico. Y aquí viene otra, la irradiación, la intensidad, el timbre, la tonalidad, el patrón del sonido y las variaciones respiratorias. Vamos a hablar de cada una de ellas. Entonces la localización es esta. Ya les dije, los focos donde se oyen. Entonces yo digo, es aórtico, pulmonar, aórtico, accesorio, tricuspidio, mitral. Hay otra localización un poco más específica, es ya que dijimos si es sistólico, diastólico o sistodiastólico. Ya tenemos los primeros puntos. Sigamos. Entonces, un soplo sistólico sería acá, un soplo diastólico sería acá y un sistodiastólico sería que ocupe más. Pero la cosa se complica. Yo no les voy a pedir que ustedes definitivamente me logren esto, es un poco más difícil, se requiere un oído más entrenado, pero quiero explicárselos y va a haber algún ejercicio en la práctica solo para que entiendan y para que por allá no les mencionen este término y ustedes queden ahí como boquiabiertos. Un soplo puede darse al principio de la sístole o de la diástole, eso se llama protosistólico o protodiastólico, puede darse solo en la mitad. Es decir, no sonar nada aquí y dar en la mitad, y eso sería un soplo mesosistólico o mesodiastólico, depende de dónde están, o puede estar al final. Ese es un soplo telesistólico o telediastólicos. Y los que todos amamos, el que se da en todo el ciclo cardíaco, como este, ese se llama un soplo holosistólico. ¿Listo? O pansistólico o holodiastólico o pandiastólico. Yo sé que esto es un poco más complicado. Para mí, con que ustedes logren encontrar el soplo en un foco de auscultación y luego encontrarlo en la sístole o en la diástole, con eso es muy importante y es que con eso se hacen diagnósticos. Pero esto pues es bueno saberlo, bueno que sepan y de pronto los que más adelante se vayan a dedicar a la cardiología pues lo busquen mejor y lo entiendan. Vamos a ponerle los ejemplos pues para que no digan que no se les tiene. Aquí van a escuchar un soplo que es de insuficiencia aórtica, es decir, si es de insuficiencia aórtica según el ciclo cardíaco, según el video anterior sabemos que es un soplo diastólico y si dicen que es proto, entonces quiere decir que está al principio de la diástole. Entonces, otra vez, pónganse los audífonos y escuchen. ¿Qué les diría yo si somos exagerados? Obviamente no lo tienen que saber ustedes, yo sí, porque llevo años auscultando. Entonces este es un soplo proto-diastólico y de regurgitación. ¿Sí escucharon que era como de regurgitación? Ahora vamos a escuchar un soplo, entonces listo. Vean, estenosis aórtica. ¿Quién dijo yo? Muy bien, es un soplo sistólico. Y lo vamos a escuchar en la mitad de la sístole, lo que quiere decir que este soplo nos va a permitir escuchar muy bien S1 y S2 porque está en toda la mitad de la sístole. Escuchemos a ver. Primer ruido, soplo S2. A diferencia del anterior, este se oye como soplando, es un soplo de eyección. Ahora, este es un soplo de un prolapso mitral. Los prolapsos generan insuficiencia. Entonces, si es un soplo de una insuficiencia mitral, será un soplo diastólico y si es al final, entonces es telediastólico. Escuchémoslo. Entonces usted va a escuchar al final de la diástole este soplo. Primer ruido, segundo ruido,
un leve espacio y el soplo. Que se me han agudizado bien esos oídos, notan que es regurgitante. Ahora vamos a ir un soplo también de insuficiencia mitral, pero que ocupa todo el ciclo, es solo o pan diastólico, porque es de insuficiencia. Escuchémoslo. Ocupa toda la diástole y tiene una característica regurgitante. Yo sé que es mucho, pero ahí les queda. Pues vayan ustedes con calma, volver a escuchar lo que les estoy diciendo y darle tiempecito a cada soplo y escucharlos viendo la presentación de PowerPoint, que es igualita a esta video presentación, pero en la que ustedes pueden presionar y escucharlo cuantas veces quieran para educar ese oído. Los soplos sistólicos pueden indicar lesión, pero ojo con esto. Puede haber soplos sistólicos en individuos sanos. ¿En quiénes? Acuérdense, estos que les dije que las válvulas no se abrían o cerraban correctamente porque el corazón iba rápido, es decir, en niños, en anemia, en hipertiroidismo, en fiebre, puede haber pequeños soplos sistólicos sin que eso indique enfermedad. En cambio, los soplos diastólicos, puede ser niño, grande, ir a 1000 o ir despacio, los soplos diastólicos siempre indican enfermedad. Si usted escucha un soplo diastólico, tiene que revisar ese corazón con otros exámenes, sea un ecocardio, bueno, ya pues según la indicación de ese paciente. Habíamos hablado de otras características y es que los soplos se irradian. Se irradian según la dirección de la corriente sanguínea, pues por eso es que los oímos en todo el corazón, pero hay unas irradiaciones específicas y esa sí está fácil. Los soplos de estenosis aórtica, ya saben, es un soplo sistólico en el foco aórtico, siempre se irradian hacia el cuello, es decir, hacia las carótidas. Si usted escucha un soplo sistólico, en el foco aórtico, vaya hacia el cuello y lo va a escuchar y usted hace el diagnóstico de estenosis aórtica. En cambio, el soplo de la insuficiencia mitral, es decir, la válvula mitral está insuficiente, entonces también es un soplo sistólico. Ese soplo usted lo va a escuchar en el foco mitral y ese se irradia hacia la axila. Y pare de contar con esas dos irradiaciones. Los otros no tienen irradiaciones específicas. Esto que les pongo ahí es un video de YouTube para quien quiera mirar cómo se escucha y por qué se irradia el soplo de la estenosis aórtica al cuello. ¿Qué más clasifican? ¿Cómo más clasificamos los soplos? Es según la intensidad, es decir, qué tan duro se escucha. ¿Sí? ¿Qué tan duro, qué tanto lo logra escuchar usted? Y esto sí es muy subjetivo, pero bueno, se dice que esta es la clasificación de Levine y básicamente un soplo grado 1 es el que es muy difícil de escuchar, el que usted tiene que irse para un lugar sin nada de sonido, quedarse mucho rato y escuchando y no hay frémito. Un soplo grado 2 es un soplo que se oye más o menos, pero que no tiene frémito y digamos que es difícil ocultar. El grado 3 es el soplo que todo el mundo quiere escuchar, es un soplo que es fácil, que varias personas dicen, uy, sí, yo lo oigo sin frémito. Bueno, ¿y qué es frémito? Entonces resulta que el frémito es también llamado trill, o sea que ustedes le va a decir por ahí un profesor, tiene frémito, tiene trill, y básicamente es que hay algunos soplos que no solo se oyen, sino que si usted pone la mano sobre el pecho del paciente, va a sentir esa turbulencia del flujo. Entonces el frémito es que se oye, pero que también se siente. Y eso sucede en los soplos grado 4, es un soplo que casi que cualquiera, pues el más sordo lo oye, se escucha fuerte y tiene frémito. Y el grado 5 es tan fuerte que usted no tiene que presionar el fonendoscopio, pues está un poquito separadito del pecho y siente el frémito. Y el 6 es un soplo tan terrible que usted ni siquiera tiene que poner el fonendoscopio, con solo acercarse al pecho del paciente lo puede escuchar. Entonces eso es según la intensidad.
El timbre y el tono es un poco más difícil. Es como el contenido, es como la cualidad musical del soplo, que puede oírse suavecito o a veces se oye como un silbidito. Depende del tono. Alto es muy agudo y bajo es grave. Y usted lo puede también definir. No se lo voy a pedir. Pero esto sí, y es el patrón del sonido, crescendo o decreciendo. Quienes saben de música entenderán que crescendo es que el sonido empieza muy poquito y aumenta. Es decir, usted nota que va aumentando. En cambio, el decreciendo empieza muy alto y va disminuyendo. Es decir, el sonido va disminuyendo. Entonces, esa es otra característica. Y también hay variaciones respiratorias, eso ya lo saben por las clases anteriores. Si aumenta con la inspiración, entonces es un soplo que seguramente es del corazón derecho, pero si disminuye con la inspiración, entonces probablemente es del corazón izquierdo. Por último, esta diferenciación, recuerde que les dije que puede haber personas que tienen soplos que no son por enfermedad. Cuando alguien le diga a usted que un paciente tiene un soplo orgánico, quiere decir que tiene alteración estructural del corazón. Por ejemplo, una estenosis mitral, una insuficiencia mitral, una comunicación interauricular o interventricular. Pero si le dicen que es funcionales, no tienen alteración del corazón, sino que se da no por lesiones anatómicas, sino por fiebre, anemia, embarazo. Y en los niños también hablamos de los soplos inocentes, porque los niños, hasta un 70% de los niños en el primer y segundo año de vida puede tener soplitos en el corazón. No asusten a los padres, pues porque por eso los llamamos inocentes, pues por la inocencia de la infancia. Pero ojo, tampoco puede usted dejar pasar a un niño con un soplo bien horrible, le dice que es inocente y mentiras que era anormal. Entonces, ¿cómo reconoces un soplo inocente? Es grado 1 o grado 2, o sea, es muy difícil de oírlo. Es proto o mesosistólico. Duran muy poquito, nunca se irradian, nunca van a tener frémito, porque es que el frémito es del grado 4 en adelante. Y siempre son sistólicos. No hay soplos orgánicos, funcionales, inocentes de los niños diastólicos. Y casi siempre se van a asociar a mm, eh, en la infancia, el aumento de la frecuencia cardíaca dan los soplos inocentes. Vuelvo y repito el ejercicio de soplos, identifique el foco que se ausculta más fácil, o sea, primero diferencia entre base y punta, luego de que diferencia entre base y punta, diga si es derecho o izquierdo, es decir, elija la base, elija la válvula, luego defina si es sistólico, diastólico o sistodiastólico, ayudándose del pulso. Piense, como en el video de ciclo cardíaco, en ese caso específico si está abierta o cerrada y podrá decir que es un soplo de insuficiencia o de estenosis. Con eso usted lo logra hacer, ¿cierto? Con eso ya hace un diagnóstico. Todo lo otro, la irradiación, la intensidad, pues es para hacer un mejor proceso. Finalmente, les dejo ahí para que lean cómo uno describiría, como les enseñaba la profesora Lina, que me parece muy juiciosa, entonces, ¿cómo describiría usted una auscultación cardíaca? Usted diría, aquí ya tenemos clase 1 de auscultación y clase 2. A la auscultación cardíaca encontramos que los ruidos cardíacos están bien o mal timbrados, normales o alejados, escuchamos S1 y S2, decimos las características normales, por ejemplo, S1 pues no hay que decir nada porque es un solo sonido, si es en S2 entonces vamos a decir si tiene un desdoblamiento inspiratorio o un desdoblamiento fijo o paradójico o que no se auscultó desdoblamiento, luego vamos a decir si hay S3 o S4 o que no lo hay y si hay un soplo, entonces tendríamos que decir hay presencia de soplo sistólico, diastólico o sistodiastólico que se escucha más en el foco, supongamos aórtico, como habíamos hecho en el ejemplo, de tipo eyectivo o aspirativo, con una intensidad, miren cómo se describe la intensidad, yo les dije la de Levine, 1, 2, 3, 4, 5, 6, entonces usted dice 3 de 6, 1 de 6, 4 de 6, y en este caso dijimos hacia dónde se irradia. Así describiríamos una auscultación de un soplo cardíaco completo. Espero pues que además de este video ustedes miren
algunos que les recomiendo para que puedan escuchar diferentes soplos o vean básicamente la clase en PowerPoint para que puedan todos esos soplos que les he mostrado escuchándolo mejor. Esto último, lo que les decía, que las arterias pueden tener soplos si están alteradas, y aquí todos los videos recomendados con soplos. Bueno, espero que les haya servido, que lo vean varias veces para que en la práctica tengan este oídito un poquito más entrenado.